Horas madihamu inang sude aka parupuan manang horong ina ni huriata HKBP nanaing mandohoti PA parupuan apala di mingguon pajupak kita di channel YouTube namion marhite aka pikiran nami na mungkin boy pamurahok kita di turpuk nanaing sitangi honota manang si pasahatota di PA ni perempuan para hari Selasa, manang na para hari Kamis, manang para hari Jumat ni huriata. Video on ima ala pangiduan ni akka ina terlumobi nang situa ina asa adong pangurupion dinasida laho para dehon bahan PA ni akka parupuan. Turpukta sian parjamita bindu opat ayat sia saha rodi ayat 10. Ayat sia songonom madidok tagonan tahe mardongan iba sian na pujung alamu badengganna molorap marsaulihon parbue ni nani ulana be. Ayat 10 ai molo tinggang nasada paheheon ni dongan nama ibana alai terjepol situtu mahalak na pujung molo tinggang ibana ala so adong donganna pahehehon ibana ima sahatna turpuk di PA ni parupuan ni huriata HKBP na parjolo tapat orang masautik taringot tu buku parjamita sering ma didokon buku hikmat manang pengajaran poda guarna matutu daina buku parjamita ima buku na patol hason akapo dana arga asa marbisuk mandalani ngolu sigano pari buasa ikon marbisuk alusna aladang mura laho mandalani ngolu sigano pari tarlumobi di partikian si nuaingon si saunari godang si adopan ni akka ina di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu rap dohot keluarga, rap dohot akka yanakon, rap dohot amatta, maragam akka hamaolon nabui tubuh siadopan ni akka ina akka parupuan. Tahu hal masautik turpukta akka inang. Didok dison tagonan mardongan. Di panopau ni penyan molo taingot didok do dang denggan sahalak bawai pujung dang denggan dang merlapatan dang bui alai dumenggan ma molo adong donganna udut tu si do turpuk taon namandok asa dumenggan ma mardongan marale-ale dua halak unang holan sahalak unak pujung atong buasa didok dumenggan dina dua halak maradopon sahalak na pujung molo pujung adong dohan songon tadiang naha puluan sendiri manang menyendiri alaragam doha maulon nakin dingolu jala ikut taingot terbatas doha gogoon dohot parbino tuatta unak taripu hita ibu yang super dalam artian mampu melakukan segala sesuatu. Ada batasan tenaga, batasan pengetahuan, batasan pengalaman, terbatas akan nataboto, aka nataida, jaladang bui taulahon saluhutna, alani marikot, adong madongata, adong maalialeta, dongan martukar pikiran. Mardongan berdua biasanya lebih baik daripada seorang diri karena kita dapat saling berbagi pengalaman, gagasan, rasa takut, harapan, dan kebahagiaan. Boy hita marsirarion, boy hita marsarita marbagi dohot dongan alai ikon taingot akka inang dalam arti positif. Unang atong gabedong dongan jala tubuh magosip, tubuh ma akapakatayon na sudingkan
dang i tujuan ni terpuk tahun. Nak pesa didok dongan mekel do godang, alai dongan manaon nahat citi, say hurang do. Alai molo paralia leon, nani taon ni dongan ikon ni hilala. Namangihut muse akai nang molo mardongan, berarti lapatanna unang dilului alo atong. Didok 1000 dongan hurang, alai sada alo nunga pagodakku. Jadi unak tadului dongan marbada, alai dongan nasapakilala amma talului. Dapat titai molo parjolo tatadda dirita jala olo hita mardongan maraleale dohot manang naisepe. Unang sida bohyat tong, unak pelamar ni daha moraon, jala unang ma holong mangalap holong, bulus ma holong ni rohai para lealeoni songo Tuhan Yesus Kristus ale-aleta na sumurung. Mardongan ikon diuduti do muse marsi pasangapan. Didok di bahasa Indonesia, memiliki teman atau sahabat dapat memberikan dukungan emosional yang kuat membuat hidup lebih berwarna. Kita juga dapat belajar banyak dari satu sama lain dan membantu memperbaiki kekurangan kita. Gabe sorminan dongatai lahu paturehon hahurangata, namun tetap diperlukan ruang pribadi masing-masing untuk menghargai perbedaan dan menjaga keseimbangan dalam hubungan. Namar lapatan atong urusan pribadi unak pola campuri. Tambah arta nidongan, tambah sinadongan nidongan. Las marohatta unang marsak kita urusan pribadi nadui. Alai molo berbagi akka pengalaman mengadopi hamaulon ahado sipatu paon pengalaman pendapat ima tujuan ni para leoni asa bui hita marsiurupan hita dohot dongata rap dohot tita di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu si ganopari.